Fógraíodh le deireanaí go mbeidh athraithe móra le tíocht de bhaim i gcóras oideachais na heastóine. Faoin mbliain fiche tríocha buin for úsáid as an astóna se bháin in áit na rúiseise mar chean go tagasc na scolanna fud fad na tíre. Tugtar toméidechas an gleachtas in an winter úsáid as spruc cheanga mar chean go tagasc na scoile. Cleachtas atá bhaim in Bhfuil agus scolannaí Gaeltachta in éisin. Lear meile daltaí scoil Rónán an tráháin faoin eisbéir atá aca péin leis an toméidechas. Lawer ons goelge ag ysgol agus amale. Ydyn ons chwlafr boch i'r goelge nus mata tirolus star corpedachus agus rudi marsin. Sy'n goelge in tein tanga lawer ons ysgoltra. Ni hosam ons lawer sperla gyda fi mwyd rangu hian. Cefn gwys ani sar tasu rangu hian la sperla mar ni tu gyr tasu rol lo fi mar ta sians an gahálach ons goelge. Tá sé táhachtach chun go an má hanga hain a láirt ar scoil mar tá muid lug gearchan á bete ar scoil agus tá muid gar tuaiscún an drámhail tá scoil chuine láir eolalamm agus fáil níos láidre ag an gcuilge. Tá sé táhachtach go daoine óigean an deanga hain a láirt scoil mar go mé sé achanir tá siad níos sinne agus go mé siad an áúna go daoine níos óigeanáid. Dar le statisticí a fáil siú faoi scoil bhliain fiche trí fiche cad, tá beag nach 50,000 dalta bunscoile in éisin in oideachas slán Ghaeilge agus ag fálam faoi cheannachar an toméidechais. Tá stád is buinte macha an gleachtas mar strátéis tagas go dá theangach atá éfachtach an seo in éisin agus i bhfad a géin.